J'ai vécu à l'écart, derrière la vitre opaque de mes lunettes. Derrière le rideau des jours, j'ai vécu tapi. Derrière mes verres embués, mes verres embrumés à l'envers, j'ai vécu dans la patine des vieux films de Cinecittà. Sans les lunettes, mon corps est lisse, sans histoire. Je baigne dans une brume amniotique, j'ai l'air d'un ange. Je ne vois rien, je ne vieillis pas, tout pareil à l'enclume oublié au fond d'une forge. Qu'on m'apporte une trompette ou un arc à flèche, je sens des ailes me pousser dans le dos. Pantalon de toile et panama bandé de nuit, je tortille les orteils dans le bleu des espadrilles. Pas trace de mes pas sur l'avenue de la gloire, ma vie ne pèse guère plus que première neige sur sol détrempé. J'écarquille les prunelles, mais le monde se dérobe, matador, scintillant de fausses lumières. Le monde s'offre au plus offrant. L'argent mène le monde au bout de sa laisse, et le monde aboie à la lune, et je marche sans lunettes dans le brouillard du monde. Je sens des mains, je touche des peaux sans couleur, des peaux sans nom qui me racontent des histoires, où je me reconnais dans la nudité des aveux. Les auras estompent les contours, je lis le poids des souffrances qu'un passereau tente de porter par son chant. J'entends mal le langage des oiseaux, sourd à la beauté, je n'ai pas la grille pour décoder ce qui mord le ventre et détrempe l'âme. Pauvre clébard que la soif taraude, j'aboie dans la foule en marche. Le pas assombri, à l'écart je vis à l'envers, je meurs. Si je chausse mes lunettes, le monde des hommes me fracasse la tête sans me donner le moindre coup. Éclaté de l'intérieur, j'implose dans le silence du monde, dans la misère du monde, dans la misère de la beauté du monde, je me répands en éclats de voix, en morceaux de verre soufflés, à la bouche d'un rêve avorté. Et dénonce les hyènes qui trottent derrière le monde pour le dépecer de leurs dents pourries, de leurs dents d'oreilles à la feuille d'or, dents de crocodile, dents de lait, dents du rire des hyènes, dents des actionnaires et des vampires, dents qui se plantent dans la chair des peuples, dans la viande crue des corps jetés à la mer, dans la chair à vif des corps démembrés, dont les os blanchiront dans les ossuaires de l'oubli. Et je me plante devant l'arbre, et l'arbre se tient dans l'air, entre les ronces et la poussière que mes yeux ont avalée. Où poser ce corps que le doute assaille? À quelle main confier ce qui bouge sous la broussaille de la peau? Sans mes lunettes, je suis une taupe, un fossoyeur aveugle, qui enterre le monde d'un coup de pelle. Juste assez pour le rendre à la chaleur de la terre. Je parle du monde des hommes, pas de la nature à l'état pur, par des arbres fous ni des batailles d'oiseaux. Ce monde que je soustrais à la vue, que je rends aux entrailles sans un cantique, avec l'indifférence silencieuse du fossoyeur, c'est le monde aux babines retroussées, le monde des autopompes, des gaz et des matraques, le monde en pot, sécurisé, protégé par des boucliers et des pensées nauséabondes. Ce monde dont je creuse la tombe, je souhaite qu'il ne remonte pas, ou alors dans longtemps, débarrassé des scories de haine et de mort, de rejet et de refus. Qu'il germe en pousse tendre dans le sourire d'un enfant, un cerf-volant dans les yeux. Qu'il ouvre les bras le monde pour serrer la vie qui débarque des bateaux et des camions. Que la question de la vie danse dans le vent comme du linge doux à sécher, et que la terre battue sous les pieds nus, sous les pieds qui dansent, ne connaisse plus ni clôture, ni mirador, ni mur de la honte. Je veux ouvrir les yeux sur un monde pourvoyeur de mystères, un monde poème. Je veux écouter les yeux clos sous mes lunettes, la centaine d'amour de Pablo Neruda, et rêver de Matilde Urrutia à l'Isla Negra. Je veux que l'aube tambourine sur les vagues stupéfaites d'une autre mer, où les étoiles nageront entre les rêves et les poèmes, éclatantes pépites d'une histoire à construire, à l'écart de la vitre opaque de nos lunettes. Dans la nouveauté du monde, où l'abeille se frottera aux fleurs pour offrir son miel aux enfants de lumière, dont les regards sont autant de mots pour naître au jour.